Foila cúruttu onorálla decór hóbor loi onorár muúntu aiccúm. Kiyólla hoilé onorá Bangladecór hóborottú yó sai faribá, Ingilic hóborottú yó sai faribá, Indiyar hóborottú yó sai faribá. Ehón bana Arkanor hóbor. Kiyólla hoilé militeri de asé Mondu boicí de manúic beci zobordos hámla goijjé, yíanolla bóli. Toi onorá céc foijjonto sáte tákon, faille ki mor murubbi ókkole sai faribán, share gorí diba hámaka. Toi bái, onorá tó zano militeriye ultimatum diyé de, zibá 100 din, ibá de asé Julai cúru loiyóre, ibá de asé miyad céc ói zargói. Toi miyad céc óiye de hásá, militerittú bagi ókkole de asé kucíc gorédde, militerittú gura Arkan loi félaibolla. Toi ehón oinno Busidongor ór mikká de asé PDF loi cómiliyóre militerir uore zobordos hámla gorér. Onorá yar 2-3 din age loi utti deikkó, militeri nize baze cylinder ódde beci beci, ar de asé gáñti ókkol loi féler. Ehón militeri hoódde ki, tuáñra zeçé cánti asó gujjá, héçe añára mariyum. Toi yar agottú lutti militeriye maribó de yián hoi fari, bagi ókkole de asé Mondu Busidongor mazé gañt kuttó hoiyé. Toi taráttu yián information zana accíl de óibo, onorá yar agottú hóborottú fúinnon, toi Minainga mitingot boicce de héçe militeriye aiyóre de asé felek loi hámla gorí te dera óiye buli hoór, Bangladecóttu nize baze dabai gorí giyói buli hoór. Toi éilla hóbor faa giyé. Toi ehón Busidongor mazé yó de asé felek loi hámla goijjé de héçe hótoruwá bom dhaille buli hoór. Toi héçe de asé Mog fara óite ar de asé militerir asong ókkolor mazé maijjé uwá. Sorry, Mog bagir asong ókkolor mazé maijjé uwá. Toi hítara cíkar no za. Hítara ziín Musolman farar mazé fuijjé, Musolman luksaniye, am manúic kessú luksaniye de iín dahá de uwá. Toi uitaré hámla gorar mazé fakka dukka añára Musolmanor fara gún kiyólla fore yián de asé. Tarár bútore zane, ótode Busidongor mazé manúic luksán óiye de héçe de asé, ótode añárar Musolmano asé. 14 zon foijjonto manúic luksán óiye buli hoór. Toi Monduye aiyóre de asé, raitta hámla goijjé de héçe, ekkuar mazé eçé Tennabor elaka loi, Nilar elaka loi de asé, manúic ókkol beci dhorar. Bangladecór BGB ókkole de asé ehón border mazé beci carefully gorí óre de asé, stable loi loi óre tolere gorér. Kiyólla hoilé itará hoódde ki yá hámla cúru goijjé. Kintu Tennabottú Nilattú agagura dahá zawa, uin zoler bom maijjé de híin ekkál furor. Bom maijjé de híin de asé zoli zoli uçér tó. Toi itará hoódde abaró manúic faraibar giya sombabona asé, yíanolla buli tará giri táikke buli hoór. Tará de asé sotorko obostát asé. Toi Bangladeci yó dhorar, kiyólla manúic ókkol foila idún aiyóre de asé aijjó foijjonto firai ferok di no fare, ehóno de asé manúic ókkol faraile mottor híin hoóñtte ferok dibo. Toi entú Boli Bazaror héçe dó aiyóre maijjé buli ói hóbor faa giyé, toi onorá oinno mikkáttú sai faribá, toi hóbor gán beci serious mikká moi kúci yó lager kiyólla, e zalem Mog bagi iín de asé, furai no faille añárattú honó zabar hálot dahá no zar. Toi ar militeriye hámla goré de iín de asé, tará nemre mazé hámla goríbo de na, tana cókot hámla goijjé buli hoór, yiáno fúna zar. Toi entú de asé tana cókot hámla goijjé hoódde fúna zar, Hawa Bilor tana cók ziyán asé yíanor mazé. Toi hoddúr sóiyi no sóiyi, yián de asé bamor mazé manúic ókkole zanibo. Ar de asé onorá zará hábor só, tará de asé hámica só hísafe tuáñra yó buzí faribá. Toi hoddúr luksán óiye de tará Mog ókkole cíkar no za. Toi Musolmanor uore yó Mog bagi ókkole beci saf ókkol der buli hoór. Musolmanoré zulum gorér, ar de asé fuain hoiccagún dóri dóri nizargói, tarár bagir mazé golaibálla, hodúne mojbur ói golér, kiyólla de asé maa boinain sóolibálla. Toi zeçé de asé frontor mazé larái solé, héçe de asé añára Rohingya gún agottú de buli hoór. Te hálot hoddúr Allah bade kiyé no zane. Te hálot hoddúr Allah bade kiyé no zane. Te onorá dua goríba Arkanor Musolmanolla, zedún asé héçe, tarár zoriya añára de asé Arkannán aijjó acá gorí farir. Tará yó zudi dáito, yíanor mazé añárattú golonor honó sombabona no accíl. Kiyólla ehón militeri loi Mog bagi loi larái solér de héçe yó de asé, hoddúr sóiyi maincé biccác gorí no fare. Mog bagiye zodi militeri loi agreement no táito, ete dine militeri ye gura Arkanore abar eddúr kuli azad gorí faitto. Te aij foijjonto hálot yián honó situation dahá no za, militeri ye ekkán zaga dó loi no fare, bolke aró Mog bagiye loi fele de. Mog bagiye aró de asé Arkanor mazé kitab boi ziín age Borma history loi accíl, híin de asé bodoli feler buli hoó. Onorá lagbo Iranor hóbor loi onorár muúntu aiccúm. Onorár hañsé ekká request goróm de, hámica mor murubbi ókkole ki sai faribán share gorí diba. Onorá Facebook ore follow no goille follow gorí rakíba. YouTube ot soddo tákile subscribe no goille subscribe gorí rakíba, bell icon ore sibi ore all ot di ore. Toi onorá mor hóbor ore fosón goille. Toi bái, onorá tó zano Iranore de asé hoilla gorí de asé maribálla, dóribálla Amerika Israel saiyé de. Toi aziya de asé Amerika Iran loiyóre de tone ekká gorí gom mikká moiye Iranor Abbas Arakchi sáfore de Mohammad Bagher Kalibaf ziba parliamentor speaker asé, ibáre maribálla Israel de asé, Plan ókkol gorédde, héilla de asé mouka tuadde beci deri ór hoódde. Toi inor babute aziya Amerikar torfóttu report bair gorí diye. Hoódde Iranor itaráre maribálla dua Amerikar, Iranor itaráre maribálla dua Israile toiyari gorédde beci deri ór hoódde. Toi añára zoriya de asé no fare de. Toi héen gorí de asé report bair gorí diye. Ki ki hoilé, Iranor Mohammad Bakir Kolifa fadde Abbas Arakchi sáb, edin uwá de asé neta asé diya. Toi yar agottí yó Ismail Bakiri zibá hoó, Iranor uggwá supreme leaderor moton híru, cocma diya onora mari félai de fúinno. Iya, hé thaimot de asé Amerika loi hotá soler bóle, híbaye nize bade Amerika loi ere deal goríballa mani, lorai bon goríballa héilla hotá soler de thaimor maze Israile hamla gorí mari félai. Toi itara de asé Switzerlandot Geneva-t giyé, Omanot giyé, Pakistanot giyé, ere de asé mouka loi ere maribálla beci sai. Pakistanor Asim Muniror nirafotta donor zoriya de asé, itara basi faijje buli hoór. Kiyólla onora deikkó, sairgán fañsgán jet plane loiyóre de asé, sairé dahóttu fara diyóre, Pakistanor jet plane diyóre de asé, ibare Abbas Arakchi sáb tarare barai diye, nito aiyér, héilla goijjé de onora deikkó. Toi Omanot zaite héilla gorí giyé, ar de asé, Switzerlandot zaiba giyé de héçe yó de asé, maribálla de asé, Israil bóle beci plan loi táikke. Toi héçe yó de asé, Amerikaye hoódde ki, itara zane bóle, Amerikaye itarare maribo de yián. Hámaka fottí ekkán zanuwa. Kiyólla hoilé Israile Amerikar hotá loi goré de. Toi itara cúnori hotá solar, toi no bonile mari dibálla héilla plan eriya. Toi Allaye háyate diye tarare mari no fare. Toi héilla plan ókkol e Israil zalem ine de asé hámica gorí aiyér de. Toi itarar niyot de ki e duizon mari félaile yó, ar de asé Amerika loi ere deal goríbo de, ibá ói no faribo. Héilla hoi bóle tara plan loi goijjé de. Toi itara de asé, Amerikaye báffe de hoilla, e dinizon zodi Israile mari féle, toi ar deal no óibo, cántir deal. Toi lorai aró beci hóraf ói zaiboi, héen gorí de asé Amerikaye bóle maitto no de. Héen lage, e zalem ine de asé maribálla sail, kintu Amerikaye de toi cún gorí giyói, muúntu aró hora lorai ói zaiboi. Toi Iran zitonor zoriya Abbas Arakchi sáb ar de asé parliamentor speaker Bakir Kolibaf ibá basi faijje de. Te Allattú dua magiba, Iranolla muúntu yó de asé, óttun hoilla ó hoi no fare, tarar nirafotta nai, Iranor zin de asé, leader ókkol asé, security ókkol asé. Onora loggo Venezuelar hóbor loi onora muúntu aiccóm. Venezuelar maze búsal zaiyóre de asé 50,000or uore manúic mori giyói. Ehón de asé 50,000or uore manúic báñgar tole asé bóle. Inor babute onorare kessú hóbor hoiyum. Toi onor hañsé ekká request, one faile ekku gorí share gorí diba. Toi mor murubbi ókkole ekku sai farfan. Toi céc forzonto sáte tákon. Tobe Venezuelar maze nafake fai manúic, kiyólla hoilé zeéñtte Nicolas Maduro uore Donald Trump-e obhijan solaiyóre dóri niye dec yían. Donald Trump-e to mac só mac forzonto Venezuelare geri rakí, navy loi, ar de asé asimir maze ita location diyóre de asé, plane loi, helicopter loi goliyóre mariyóre tare dóri nigiyói. Toi Iranore héilla goríballa sail, Iran loi kintu no fare. Toi ehón Venezuelar maze zeéñtte niki Nicolas Maduro uore liyainne, héen tuloti nafak badi giyói, Amerikaye de asé telor zin amodoni jinis asé, in de asé seng gorí boi táikke. Toi Nicolas Maduro giyói mattor zin sorkar asé, in Nicolas Maduro uore ulda óiyore de asé, tara nize nize cílle félaiye. Toi ehón asimir maze yián só háñt din age búsal giyé de héçe de asé, ekkuar maze nuclear maijje fán guñça, ton guñça de asé ki ói giyói, háñtha maijje fán ói giyói báñgi suri. Toi héçe de asé házar házar manúic ókkol de asé zinta címotor bútore, báñgar bútore táki giyói. Toi e foijjonto de asé obhijan, mani obhijan sole, mani operation sole, manúic ókkole tuli decitta manúic giyé, 6,000or uore manúic de asé oinno decor manúic aiccé. Ótoba fúañti sáat dibálla, tulibálla, bútore fori táikke de éilla manúic. Ehón de asé 6,400 foijjonto manúic tara obhijan solaiyóre tuli loiyé. Tara de asé báñga sura algai algaiyóre. Toi itara mitar ainné maincór abas fúni no faredde, maincé de bout manúic guzor de asé bútorottú. Eilla mitar buwai di diyóre de asé honnár maze maincór abas fúna zar. Te ehón manúic mori zargói de só háñt din foijjonto waiccá meçir bútore oxygen no far cúndor gorí, héilla maze mori zargói buli hoór. Toi e foijjonto 50,000or uore manúic mori giyói. Aró de asé 50,000or uore manúicoré tuai no far UN or report mozin bóle. Toi eilla hálot ói giyói. Toi ehón WFP ttu ration mage de hodún ar 5 lakor uore manúic de asé, eilla gór bari sára ói giyói, refugee-r moton ói giyói, inolla de asé, háiddo ókkol zorurot buli ói 5 lakor uore manúic. Héçe yó báñga sura to suri, lut, fat gorer hoódde maincé. Keén saágoi insán ókkol. Héçe yó suri lutfat gorér, manúic ókkol éilla duk fadde héçe yó. Toi Benizuelar mazé de asé éilla nafake bazi giyói, zeéñtte niki Donald Trump e át diyé. Te hóbor gán ainná onorár muúntu saibálla hoói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andár óibo, ek din ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor.